Nie zginęłaś, Polsko. Moja Polsko męczennicą. Padłaś ofiarą przemocy, broniąc z poświęceniem bez granic świętej sprawy swojej niepodległości. Z obowiązku dziejowego wywiązałaś się ze wspaniałą wielkością ducha. Więc stoisz w obliczu narodów w purpurze męczeństwa, z czystym sumieniem w chwale wielkiej. Choć w gruzach, choć w strzępach, choć przez obcy zajęta, jesteś przedmiotem powszechnej czci, podziwu, współczucia. Swym tragicznym losem budzisz sumienie świata. Więc otuchą i nadzieją krzep swego ducha. Nie jesteś martwicą, lecz narodem młodym, prężnym, zahartowanym na cierpienie, nieśmiertelnym. Losu koleje są zmienne, a bytowania Twoje wieczne. Potop odpłynie z nową, a niedaleką jutrzenką swobody, o którą z nami modli się świat chrześcijański, nastanie okres długiego pokoju i największej Twojej chwały. Odnowisz się wtedy w pełni bujnego życia. Podźwigniesz się na wyżyny dotąd nieosiągnięte. Odbudujesz piękniej swą stolicę, swe miasta i sioła, swe kościoły i gospodarstwa. Szkody odrobisz mocarnym wysiłkiem, który pokoleniom da krzepkość i tężyznę. Nowa Polska będzie należała do wszystkich, bo wszyscy o nią walczyli lub cierpieli. Wszystkich będzie potrzebowała i wszyscy będą w jej służbie. W duchu zgody pomagajcie sobie nawzajem w kraju i na uchodźstwie. Zapominając byłe różnice, nieporozumienie, urazy. Wspólny musi być wysiłek i zgodny czyn, by przetrwać. Miłujmy się, szanujmy się, bądźmy sobie braćmi. Na emigracji wymaga tego także honor Polski. Ziemie nasze będą bardzo zagrożone niewiarą. Oby nie spustoszyła życia polskiego. Spodziewam się, że żadne bezbożnictwo nie zapuści korzeni w ziemi przesiąknięte krwią długich pokoleń wojowników o ideę Chrystusa. Ale przejęty lękiem o duszę polską woła: rodacy, strzeżcie się niewiary i jej propagandy. Duchem Chrystusowym odcinajcie się ostro od zalewu, by Polska w nim nie utonęła. Pilnujcie i urabiajcie umysł i serce młodzieży. Odbudowujcie zniszczone kościoły, trzymajcie się swoich biskupów i kapłanów. I strzeżcie prawa Bożego w całym życiu. Unikajcie grzechu, który sprowadza kary boskie. Pilnujcie czystości obyczajów. Skończcie całkowicie z nieszczęsnymi rozwodami, które strasznie obciążyły nasz rachunek win wobec sprawiedliwości Bożej. Szanujcie cudzą własność, nie przekraczajcie cudzej wiedzy. Pełnijcie dobre uczynki. Mimo klęski majątkowej bądźcie miłosierni i dobrzy dla wszystkich. Od grobów apostolskich, od Piotrowej stolicy, od tronu wspólnego Ojca chrześcijaństwa i wiary zasyłam Ci w tej godzinie tragicznej, Polsko najdroższa, swe tęskne pozdrowienia prymasowskie, wyrazy głębokiego podziwu i umiłowania. Hołd składam niezrównanej armii, która bijąc się za Polskę i o Boga w Polsce, z walecznością bez przykładu w dziejach, morzem szlachetnej krwi stwierdziła przed światem prawa narodu
do niepodległości i religijny swobód. Witaj i Warszawa, stolica bohaterska, wielka w chwale i męczeństwie swej obrony. Niech cię strzeże, pociesza i umacnia nasz święty Andrzej Popola. Witaj, prymasowskie gniezno moje i ty, nieugięty katolicki Poznaniu. Nic nie ściemni waszej przeszłości i nie umniejszy waszego znaczenia w życiu narodu. Przed poznańskim pomnikiem wdzięczności, u grobu świętego Wojciecha, w starych i nowych świątyniach obu archidiecezji moich wznoście nieustanne modły do Najświętszego Serca Jezusowego i do świętych naszych patronów. Witaj, święta mistyczna Jasna Góra i ty, cudowna postawa. Niech przed waszymi i innymi obrazami cudownymi w kraju nie milkną płakania, aż na skinienie Królowej Polski i współpomożycieli wiernych stanie się cud XX wieku, wypatrywany przez świętych, wytęskniony przez sumienie. Czule was pozdrawiam, bohaterscy jeńcy i ranni wojenni, i wy, uchodźcy, wszyscy rozproszeni po Polsce i w gościnnych przyjacielskich. Niech was Bóg pocieszy w udręce i niedostatku pielgrzymstwa. I niech zachowa wasze siły do budowy nowej Polski po szczęśliwym powrocie do kraju. Myślą wybiegam do was, kochani rodacy, stale zamieszkali za granicami Rzeczypospolitej w dalekiej Ameryce, na całej Kuli Ziemskiej. Z przerażeniem i trwogą przeżywaliście tragedię. Nie upadajcie, bo i my tu nie upadamy. Wszelkimi sposobami wspierajcie Polskę w nieszczęściu. Nie zginęłaś, Polsko. Nie daremne są te cierpienia, ani ta krew, ani te mogiły, ani te modlitwy i błagania, ani ten hart duszy, ani ta żądza wolności. Wzbogaciły one nasz duchowy skarbiec narodowy, obmyły naród z grzechów, uzdolniły nas do większych posłannictw, stanowiących kapitał bezcennych wartości, z którego pokolenie od nas szczęśliwsze, a wdzięczne czerpać będą. Nie zginęłaś, Polsko. Imię twoje nieskalane wielkie w świecie. Wszyscy wróżą ci pomyślne przeznaczenia, które chlubnie spełnisz jako naród wolny i jako cząstka dziedzictwa Chrystusowego. Na tej fali papieskiej, która z watykańskiego wzgórza płynie poprzez wszechświat jako zwiastunka prawdy, wołam do ciebie raz jeszcze. Nie zginęłaś, Polsko. Nie zginęłaś, bo nie umarł Bóg. Bóg nie umarł i w swym czasie wkroczy w wielką rozprawę ludów i po swojemu przemówi. Z jego woli w chwale i potędze zmartwychwstaniesz i szczęśliwa żyć będziesz. Najdroższa Polsko. Watykan, Radio, 28 września 1939.